le tuni a zahtakhuai thuzui u le nau, nu le pate, i pawlpi in ah March kha ni 8 ni, tua hun sungah nipi nihna sungah i lungngaih dingin ah Lai Siangtho munte, Lai Siangtho masa sungah Piancil a lian 21 pan 4na sung ahi zongin, a nihna Timote nihna a lian 1 a neu 8 pan 10 sung ahi zongin ah, Lungdamna Lai Siangtho ah Mate a lian 17 a neu 1 pan 9 sung tuni in ah i pawlpi in ah i lungngaih dingin ah hong sehsak hi. Tua ahih manin ah Lungdamna Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Topa Jesu mual tungah pai in ah a mel a kilamdanna thu ahi hi. Tua tawh kisai in ah tawmcilik khat i kikup dingin ah ka deih hi. Topa Jesu Tabor mual tungah pai in ah a nungzuite Peter, James le Johan tawh pai-in thu ngen in ah om in, tua laitakin ah a mel kilamdang a, a vangliatna kilang hi. Tua i a deihna bulpi bang hiam ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah a gen tak uh ciangin ah Topa Jesu in ah a Pa tawh kiho in ah ama i mission nasem nading tawh kisai a Pa kiang panin ah teltaka hilhna a ngah nadingin ah Topa Pasian tawh kihona nei hi. Ama gimthuak nading, a sih nading le thawhkik nading tawh kisai in ah Pa Pasian tawh kiho hi ci uh hi. A nihna ah amah in ah a nungzuite a tel zawh loh ahi, ama i vangliatna, Pasian Tapa ahihnate a tel nadingun le leitung ngaihsutna, leitung lunggulhnate nusia in Pasian vangliatna a muhna hangin ah Pasian Tapa ahihnate a tel nadingun ah Topa Jesu a mel hong kilamdang hi ci-in ah gen uh hi. Tua mel kilamdanna thu i et tak ciangin ah a nungah ama i background ah bang om hiam cih leh a nungzuipite in ah Topa Jesu pen siampi le biakpiakna a piapa ahih lam pen tel zo lo uh hi. Ama pumpi mahmah biakpiakna a kipia ding pa ahihna pen haksatna, gentheihna, sihna a thuakna tawh a lak ding ahihnate tel zo lo ahih manun ah Topa Jesu in tua thu hilh nuam hi ci uh hi. Caesarea Philippi panin ah Misiangtho Peter in ah, Topa aw, nang pen a nungta Pasian na hi hi, Pasian Tapa na hi hi ci-in ah tangko in ah Topa Jesu kiang gen hi mah ta se leh, Marku a lian 8 a neu 29 pan 35 i et tak ciangin ah Topa Jesu in Peter tungah, Satan aw, kei kiang pan nungkin in ci-in ah na sawl hi. Bang hiam cih leh Peter in ah Topa Jesu i gimthuakna, sihna a thuak ding pen cikmah hunin piang ngei lo ding hi ci-in ah va nial in ah Topa Jesu kiangah va pai ahih manin ah Topa Jesu in Satan ci-in ah na na sam hi. A taktakin ah Peter pen Satan hi lo hi. Ahi zongin Pasian geelna ah Topa Jesu pen gimna thuak ding, haksatna thuak ding, sihna thuak ding a, tua teng panin ah thokik ding hi cih pen Pasian vaihawmna ahih manin, Pasian vaihawmna tawh a kilehbulh thu le la a gente, a vaihawmte pen Topa Jesu in ah Satan ci-in ah na nung le kinsakna i mu hi. Tua leh tuni-in ah Topa Jesu a mel kilamdang in ah, tua kilamdanna mun ah Elijah le Moses te mu hi. Tuate tawh kiho in ah Topa Jesu i sihna ding thu kikum in ah gen uh hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen uh hi. Tua thu tawh kisai in ah Topa Jesu nungzuipite tawh kal khat sung omkhawm in ah ama i haksatna thuak nadingte a gen hangin ah a nungzuite in tel thei lo ahih manin nungzui thumte, Peter, Johan, James te sam a mual tungah special training ci-in ah Pasian vangliatna a mu dingin ah a sap hi. Tua laitakin ah i phawk dingin ah thupi mahmah ka sak ah nungzui 12 lakah Misiangtho Peter, James le Johan te Topa Jesu sam in ah mual tungah ama vangliatna kilatna musak a, tua laitakin ah mual nuai-ah zang sungah nungzuipi kuate haksat gentheih thuak in ah gilkial dangtang mihonpite lakah khua-ul sisan kai in ah na sem uh hi. Tua ahih manin ah hih nungzuipi thumte zong mual tung panin ah a tuahsuk uh ciangin ah Topa Jesu in ah hih thupiang pen sihna pan ka thawhkik dongin kuamah kiangah gen kei un. Bang hiam cih leh no teng zong hih nopsakna na muh hang un ah hih nopsakna a tawntung a, hih nopsakna mun bek a om ding hi lo a, mualtung pan tuaksuk in ah haksat gentheih lungkham sinkhamna a thuak mihonpite lakah khitui naptui khor sisan luang mah in ah na a sem ding Pasian thu a tangko dingte hi uh teh ci-in ah Topa Jesu in ah a thuhilhna ahi hi. Moses le Elijah pen Topa Jesu a sih cianga a veilam le a taklam ah a kikhai guta nihte tawh kibang hi. I cihnopna ah Topa Jesu a sih laitakin ah guta nih a veilam le a taklam ah khat kikhai a, tuate lakah khat in ah Topa Jesu kiangah thum in ah gupna ngah a, khat in ah zahko bawl in ah hell sung tung hi. Moses le Elijah kilakah Topa Jesu omin amau teng kihawm khawm a, kiho khawm a, Topa Jesu i Pa Pasian vantung panin ah tangko in ah, hih pen ka it ka tapa hi, ama thu na mang un ci-in ah Moses te le Elijah te zong Topa Jesu thu a mang dingin ah Pasian in ah na na gen hi. Tua leh ute naute, tuni in ah i ngaihsut in ah i deih bulpi ah bang hiam cih leh Topa Jesu mual tungah a mel a kidamdan laitakin Peter in muhnop sa mahmah in ah, etlawm sa mahmah in ah, Topa aw, hih lai munah nuam mahmah ahih manin buk thum lam ni, nang a ding buk khat, Elijah ding, Moses a dingin khat tuak lam ni ci-in ah Topa Jesu kiangah va ko hi. I Khristian nuntakna ah vangliatna i muhna bek, nop i sakna bek tawh nungta ding hi lo a, Topa Jesu in ah mual tung panin i sep ding tampi om in ah tuaksuk ni in ah gilkial dangtak gentheite kiangah pai-in na sem ding in ah haksatna thuak ding hi hang ci-in ah, a nungzuipite a paipih mah bangin i Khristian nuntakna a diakdiakin tua zehtan hun hua hun sungah a cimawh, a lungleng, a khuangaite, a dahkapte tawh i khitui i naptuite luangkhawmsakin, i khur sisante luangkhawmsakin, zenna haksatnate i thuak nadingin ah i Lai Siangtho tuni a i sim in ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah mel kilamdanna i cih Mangpau in ah transformation, transfiguration ci-in ah metamorphosis. Ahi zongin ah tua transformation, mel kilamdanna in ah a mel bek a kilamdang hi lo a, Topa Jesu a vangliatna a kilat manin ah a mel a kilamdang hi a. Tuni-in ah ei nuntakna zong i mel a kilamdan nadingin ah i sungah i upna in ah vangliatna, Topa vangliatna a kilatsak ding nakpi takin ah thupi hi. I Khristian hihna, i Khristian nuntakna, i upna tawh i kalsuanna in ah, tua in ah i mel hong kilamdangsakin Topa Jesu mel hong puasak a, tua hangin ah midangte in ah Topa Jesu a muh theih nading nakpi takin ah thupi hi. Lai Siangtho Lui, Lai Siangtho Masa, Piancil lian 10 le a neu 1 pan 4na i etna sungah Abraham in ah Pasian a upna tawh nungta in ah kalsuan ahih manin ah a beisa ama nuntakna lui nusia in Abram a kicihna panin Pasian Abraham ci-in ah ama thu a zuih manin, upna tawh a kalsuan manin, a nuntakna lui teng nusia in ah lametna tawh Pasian muanna tawh a kalsuan manin ah tuni ciang dongin ah Abraham upna i pa ci-in ah tuni ciang dong kipahtawi in Pasian in ah a kamciam um mah bangin ah minam hoih, minam siangtho, minam manpha in ah Abraham pahtawi hi. Lai Siangtho Kumpi Nihna lian 6 a neu 17na sungah i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, mi siangtho, kamsangpa Elisha in ah, Topa aw, kong thum hi, amah in a muh theih nadingin a mitte honsak in, ci-in ah Pasian kiangah thum hi. Tua a thumna thu bang thu hiam cih i et tak ciangin ah Israel-te le Syria kumpipa gal kido a, gal kido laitakin ah Syria kumpipa in ah Israel mite pai theih nading lampi tengah hembut dingin ah camp bawl in ah a paina teng uah, deihtakin gal do in ah zo mang dingin ah thusim nei uh hi. Ahi zongin ah tua a thusim uh pen kamsangpa Elisha in ah ama omna mun panin ah, ama omna, Dothan a kici khua panin ah a vekin thei ahih manin ah Israel kumpipa kiangah puak a, tua teng, tua teng munah, saklam tua munah, khanglam tua munah, ei hong pangsim ahih manin ah tua lam pai kei un ci-in ah a mite hilh ahih manin ah Israel mite suakta den hi. Tua ahih manin ah Syria kumpipa heh mahmah a, a galkapte lak panin ah, songthau om hi ding hi ci-in ah ngaihsun ahih manin ah a galkapte thu sit hi. Tua ciangin ah a galkapte khat in ah, kumpipa aw, hih pen man lo hi. Israel-te lakah i thusim a thei mi khat om hi. Tua pa pen Elisha kici a, amah pen Dothan a kicihna munah om hi ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah kumpipa heh mahmah in ah tua kamsangpa man dingin galkap honpi paisak a, tua galkapte a galmuh kamsangpa Elijah i a nungzuipa in ah lau linglawng in ah kamsangpa kiangah, hua tengah ei hong bawlsia ding, nang hong that ding, hong man ding teng pai hi, bangci ding hiam ci-in ah va ko hi. Kamsangpa in ah lau kei in ci-in ah ama kiangah gen a, Pasian kiangah thu ngen, Topa aw, a muh theih nadingin ah ama mitte hong honsak in ci-in ah ama nungzuipa a nasempa ding thu ngetsak a, tua a thu ngetsak khit ciangin ah a nasempa in ah tua mualtung tengah galkap honpite sakol le sakol lengte tawh meidesa in ah a dim zihziah mu hi ci hi. Tua muh manin ah tua teng in ah kamsangpa lah dal in ah a galteng lah kamsangpa in ah hih galteng a mit tawsak in ci-in ah Pasian kiangah thu ngen a, tua teng a mit mang in ah a lampi uh thei nawn lo in ah galkapte tampi tak tua lamah lamkhial in Samaria gam tungsak hi ci hi. Tua manin ah Topa Jesu mel kilamdanna muhna zong Topa vangliatna kimuhna hi a, tua kamsang Elijah i a nungzui a nasempa zong Pasian vangliatnate mu thei hi. Tuni-in ah ei nuntakna zong Topa vangliatnate i muh theih nadingin thu ngenin pumpi kidengna, upna tawh kalsuanna le Pasian muanna tawh i kalsuan ding. Tua hileh i Topa Jesu mel kilamdan mah bangin i Khristian hihna, i upna, i nuntaknate ah Topa vang a tangsak Khristiante hong suaksak ding hi cih tawh tuni Lai Siangtho tawh tha la dingin ah hong hanthawn ing. Nakpi takin ah lungdam hi.